ʻa e nofo ʻa e tangata mo e fefine Kalisitiane kuo nau mate he manavahē, koeʻuhi he hangē kuo ikuna ʻe he tēvolo ʻa Sīsū Kalaisi. Pea hangē ʻoku ʻikai toe lau ʻa e taumuʻa ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Pea hangē ko ʻene ngataʻanga ia ʻo ʻene ʻi he kolosi he ʻaho Falaite. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni pea mo e pō ni, mau feinga pē kau Kalisitiane ke ʻoatu ʻa e fakamoʻoni. Sio, pau ko eni kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Pea ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko hotau ʻamanakiʻanga ia ʻi heʻetau kau ʻi he lotu faka-Kalisitiane. He kapau naʻe ʻikai ke tau kau ʻi he lotu faka-Kalisitiane, pea kapau naʻe ʻikai ke toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea ʻoku tau ongoʻi ʻoku ʻikai ha ʻamanaki ʻo ʻetau ngāue mo ʻetau lotu ʻoku fai. Teuteu Punou. Tulou, tulou, tulou. Ko e toputapu ʻo e lotu mo e fonua, he kuo mafoa ʻa e ata ʻo e hengihengi koula. Kuo hopo ʻa e fakahala fononga ʻi he huelo ʻo e ʻOtu Langi Tupuʻa. Kuo mafoa ola ʻa e ivi ʻOtua ʻa e fānau tama ʻa tangata, ʻo ne tekaʻi ʻa e makakafu ʻo ʻene faʻitoka. He ko e laʻā ena kuo toe hā, pea ko heli ena kuo tā. Haleluia. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Haleluia. Kuo toetuʻu moʻoni. Haleluia. Hiva kau tangata ē. Haleluia. Pā mavava fua pē. Haleluia. Kuo hopo ʻa e fetuʻu ʻo e ʻamanaki, he kuo uhu ki fonualoto ʻa e kau fefine kei poʻuli. Kuo nau ʻosi teuteu ʻa e ahi namulelei ke nau teu fakaʻosi ʻaki ki honau ʻEiki. Nau fononga pē mo nau lotoa, ko hai ha taha ke tekaʻi e maka. Fakaʻohovale hono ʻofongi mei faʻitoka, ko e maka ena kuo ʻosi mateka. ʻE mate kofa ho huhu, he kuo aʻu kotoa pē ʻe Sīsū. He kuo lava ʻene tau lelei, pea kuo ne hau ʻi Hētesi. Haleluia. lava. ʻOiauē, ʻoiauē. Vakai atu ki he fonualoto, kuo ʻikai ai ʻa Sīsū ia. Ko e ngaahi tupetupe eni ʻoku fatufatu lelei pē ʻo tuku ʻi he fonualoto. Kuo ongona, kuo fetapa. Kuo ongona e fetapa ʻo e ʻaho mei he kau fefine ʻo tuʻa fonualoto. Kuo toetuʻu e ʻEiki, pea kuo toetuʻu moʻoni. Haleluia. Ko e ʻumaʻā e maka, mo e leʻo, mo e sila, kuo hae e matapā, kuo fakaava ia. Haleluia. ʻE faʻitoka vikiviki, kuo faʻani ho fuʻu ivi, fonua kuo taaʻi, kuo taki populaʻi. Haleluia. Manatu ki heʻene folofola lolotonga ʻiate kitautolu, kuo pau ke kalusefai ia, pea te ne pekia, pea hili ia ʻaho ʻe tolu, pea te ne toetuʻu. Ko hai ʻoku mou kumi? Ko Sīsū ko ē mei Nasaleti, ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ka kuo ne toetuʻu. Mou ō ki Kāleli, he ko e potu ia te mou feʻiloaki ai. Ko e hā ʻoku mou kumi ʻa ia ʻoku moʻui ʻi he potu ʻo e kau pekia? He ʻoku ʻikai te ne ʻi heni, ka kuo ne toetuʻu. Kuo ʻenau manavahē tuʻu pē, he kuo ongona ha talanoa fakaofo pehē. Kuo tuku ʻi fonualoto ʻa e teunga ʻo e ʻauha, kuo ne ʻai ʻa e teunga langilangia. Naʻe tangi pē siʻi Mele ʻi tuʻa fonualoto, ʻo ʻikai te ne ʻilo ʻa e meʻa kuo hoko. Siʻene tafoki fiefia ke vakai, ko Sīsū toetuʻu ena ʻoku hāʻele mai. Naʻa ne ʻamanaki ko e tauhi ngoue nai, pea naʻa ne kaila, pea naʻa ne folofola mai, Mele. Pea ne kaila fiefia, Lāponai. Ka tā ko e ʻEiki toetuʻu pē. ʻE fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Pe ko hai ʻoku ke kumi ki ai? ʻIkai ʻilo ʻe Mele ko Sīsū Kei ʻamanaki pē ʻa Mele ko e tauhi ngoue ia. ʻE Mele, siʻoto ʻofa atu. Lāponai. ʻOua te ke angamaheni. He kuo teʻeki ke u ʻalu hake ki hoku Tamai, pea ko homou Tamai. Ki hoku ʻOtua, pea ko homou ʻOtua. Ko e ongoongo kuo fakaʻitāniti, he kuo mahuahua hono kelesi. Kuo fakakakato e palōfisai, te ne ikuna ʻa e faʻitoka mo Hētesi. Ko e ongo ʻāngelo feʻao ʻoku na fehuʻi, ko hai koā ʻoku mo kumi ki ai? Ko hoʻomo kumi kia Sīsū naʻe kalusefai, ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ka kuo ne ʻosi toetuʻu. Kuo ne muʻomuʻa ki Kāleli, ki he potu te mo feʻiloaki ki ai, kuo teu ʻe Keliso ki he langi ke feʻiloaki mo ʻene Tamai. Talanoa e Kosipeli. Ne foki fiefia e kau fefine. Ke nau ō ʻo talaki ki māmani ʻa e talanoa fakaofo. Kuo mamata he pongipongi koula. Kuo Talanoa mālie ia. ʻaho ni. Foaki ʻa e kau fefine ʻo huʻi honau tauangaʻa. Pea nau talaki ki māmani kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Pea kuo toetuʻu moʻoni. Kāinga, ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi Maumi, Pakeleata, ʻo Mahalamehi ke na fai e kiʻi talaloto ko eni. ʻI he fakaʻamu kau Kalisitiane ke tau fakapapauʻi he ʻaho ni kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui. Glory to God and always. Amen. Today, I am totally blessed to be able to come here and speak out His word. I am a messenger of God. I am here to deliver to every single one of you and help you have a connection with our Heavenly Father. If you realize, we traveled from Friday, the day he died on the cross for who? Who did he die for? Amen. He died for us. He didn't die for himself. He died for us. For what? Why did he die? Yes, he died for our sins. Today, we are free. We are free from Satan. Yes, we are. Jesus here has given us life, has given us hope. Am I right? Yes, he has. Amen. My dad has always told me this. Make God the center of your family, the center of yourself. Am I right? Yes. 'Cause not only will he show you what peace is, trust, hope, faith, he is everything. He has risen from the death. He has risen from the death for us. If you guys are ready to let go of your past, close that chapter of your life and move on and look straight to God. Let him be by your side. He's waiting for you. He's waiting for you. He's waiting for me. God has given me every breath. I thank God for that. Every living day he has given me. Every moment I get to talk about him, share his special moments. I thank him for it. Again, Friday, he passed away for us. He died on the cross. Today, he has risen. He has given us freedom. Let us close that chapter of our life, the past, and move on to the future. Let us walk with him. Let him be beside you. Let us carry our cross. Let us carry our cross, Jesus. You have done enough for us. Now it's our time to show you why we're here for. He will wait for you. There's this song, "My God is Awesome." Today I am forgiven. My God is awesome. Awesome, awesome, awesome. He has shown us eternal love. John chapter 3, verse 16, I'm pretty sure you guys all know. I want you guys to read. Do you guys know it? Yes. Tongan version? Okay, here we go, English. John chapter 3, verse 16. For God so loved the world, he gave his only Son, Amen. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Come on, louder. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Hallelujah. Our sins, our angahala, all our struggles, troubles. Falaite ia, pekia, tanu, telio. Ko e ʻaho ni, ko e Sāpate, toetuʻu ʻetau ʻEiki. Fakaava, fakaava ho loto ke hū mai ʻa e ʻEiki. God is good. he femāmenite. He ko e fonualoto ena kuo ngeʻesi ʻi he ope ʻo e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua Māfimafi. Siʻi kau Kalisitiane, loto toʻa, he kuo fai ʻe he ʻEiki ha ikuna kāfakafa ke tuʻu ai ʻetau ʻamanaki ke tau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e langi. ʻE tuku muʻa ʻa e fakafoa, he ko Sīsū ena kuo foki mai. ʻIkai mapuke ʻe faʻitoka, hae hono songo ʻe he mafi. ʻE hiki tuē ʻo mavava, he hau tupuʻa ni kuo liliu. Siʻi fānau tama ʻa tangata, kuo tuʻi eni ʻaoniu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fānau, kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Haleluia. Toetuʻu hota ʻamanakiʻanga. Fakafetaʻi. Tuʻumau kātoa, hanga ki he kakai, hanga ki he kakai teuteu, punou. Teuteu, nofo pē ki lalo ai, maʻana, nofo ki lalo. Nofo ki lalo, sit down, please. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Haleluia. Kāinga, ʻoku tau fakafetaʻi. Kuo hanga ʻe he fānau he pō ni ʻo fakahaaʻi ʻa e fiefia ʻa e Kalisitiane, koeʻuhi kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Kāinga, ko ho ʻamanakiʻanga ia, pea ko hoku ʻamanakiʻanga ia. Fakahaaʻi he pō ni ʻe he fānau ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga kau Kalisitiane ʻetau moʻui ʻa e mate. ʻIkai. Ko ʻetau moʻui ko hono ngataʻanga, ko ʻetau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo e moʻui taʻengata. Pea ko e fakaʻamu ia hoʻomou fānau. Ko e fakaʻamu ko ia ʻoku fai he pō ni, he talaloto ʻa e ongo tamaiki ʻi he pō ni. Ke fakaava ange hotau loto, kae tuku ke toetuʻu ʻa Kalaisi ʻiate koe pea ʻiate au. Ko e toetuʻu ko ē ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu, kāinga, ʻoku hangē ko e lea ʻa e ʻaposetolo, kuo mole kātoa e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho. Uē. Kuo. Kuo. Ko ia ko e toetuʻu ia ʻa e ʻEiki ʻi he moʻui ʻa e tangata. Mau ʻofa lahi atu Faifekau Pule. Mau ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. ʻOku fie fai foki e fakamālō ko eni ke ʻalu he ʻea. ʻOku fakamālōʻi mai ʻe he tokolahi ʻi māmani ʻa e tamasiʻi ko eni, Paula Moimoi, heʻene ʻoange ʻa e ngaahi talanoa. He ko eni naʻe mohe pē ia he ʻaho ni kae ʻikai ke ʻalu ki ha lotu. Toki ʻalu atu e ngāue fakamisinale ko eni ʻa e tamasiʻi ko eni. Haʻu e ngaahi fakamālō, Paula Moimoi, mālō hoʻo ʻomi ngaahi talanoa ke mau ʻinasi ai. ʻOku ou fakamālō atu Paula, ʻi he faingamālie ko eni kuo ke lava mai ai ʻo ʻave e teuteu ʻoku fai ʻe he fānau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga he vahefonua ʻAositelēlia. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he lēsoni ʻo e pō ni. Mau fakatauange pē naʻa mou maʻu ʻa e kelesi ʻo e toetuʻu ʻi he kiʻi lēsoni kuo fai ʻe he fānau ko eni mei ʻAositelēlia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga he vahefonua ʻAositelēlia. Mau ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻoatu e ʻofa ʻa e pule vahefonua, Matufonua Fotofili. Faifekau tokoni, Haʻofanga Faingaʻa. Pea mo e kau faifekau kotoa pē, mo e siasi ʻi ʻAositelēlia ni. Mau ʻofa atu ʻaupito. Faingamālie ko eni te tau tukuange ki he sea, ka ʻoku ou talaange ki he sea, sio mai, ʻoku ou talaange ko e fakamālō. ʻOsi fakamālō hape ko e kelesi pea tau tuku atu ia, kae hoko atu e fiefia ʻetau fānau. Ko e sea, mālō. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. God is good. All the time. All the time. God is good. Kuo toetuʻu e ʻEiki. Kuo toetuʻu. Hallelujah. Another one.